Hola, bienvenidos y bienvenidas a un día más de aprendizaje. Hoy trabajaremos con la caja de sonidos de la letra R. Como de costumbre, luego de mí ustedes lo repiten. Empezamos. Reno, rotulador, rábano, rana, rata, perro, rueda, torre, carro, regalo, remo, barrica, regla, marrón, río, corral, carro, reloj, rosal, radio. Excelente, lo has hecho muy bien. Recuerda que todos los días debemos continuar practicando en nuestras casitas. No te olvides. Hasta pronto. Chao.